Lông kơ bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing, tơlơi anai mơi kiăng pơdŏng đĭ hăng tơlơi ră ruai kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta dŏ tơlơi tơnap tap. Laih dơ̆ng lu kơ ană plơi pla ta dŏ rŭng răng yua kơ lŏn ala kơ ană čar kơmar ta dŏ čŏk hia đa đuaĭ čar adih đuaĭ čar anai. Yua anŭn, ayŏng kâo tơña ih, laih dơ̆ng lu kơ ană ƀôn sang ta kơ bruă ta mơni pơanăp anai hiư̆m pă lĕ tui ih ƀuh. Arăng pơkra tơlơi đaŏ hă hlâo, ƀôdah arăng pơkra bruă lŏn čar hlâo. Tui ih ƀuh. Ih ruai lăng, kơ mơi. Ană plơi pla ta thâo kơ tơlơi anai. Ih mơ̆ kâo hă, mơ̆ pơsăn. Mơ̆ ñu anai hlâo. Snăn, hlâo hĭn kâo lŏm kơ jih jang, mơ̆ sa blŭ mơi pô anai jing mơi kĭn thâo chắc chắn mơ̆ ƀiădah mơi tui lĕ mơi pơmĭn anŭn. Tơlơi anai jing arăng tơnap anai msĕ si ñu mơ̆ thŭn 23 anai msĕ si IRF anai. Ñu brơi arăng iâu mthưr kơ tơlơi nhân quyền yơh lŏ. Nhân quyền lŏ. Yơh lĕ. Tơdah anŭn Việt Nam anŭn, anŭn brơi tôn giáo và nhân quyền ñu đi chung mơ̆n. Anŭn jih jang bruă anŭn sĕ tơlơi pơjĭt lĕ nao tơlơi anŭn jing arăng anai hĭn msĕ si kơ ƀuh kơ pôl ƀing mơčăm arăng hlăk pŏk čang dŏ đào tạo anăk Đêga dih. Ƀing hmâo sa čô mă bruă kơ tài chính, pĕ ƀing lu nao hrăm pĕ bruă kơ tài chính kơ. Anŭn kơ arăng thâo dăp pơdră ngă anŭn. Tơdah dih ka mơ̆, ƀiă anŭn arăng pia anŭn pŏk, msĕ si arăng pŏk sang hră anŭn ƀing lu mơ̆ nai lŏ. Yơh. Snăn, snăn jing tơnap anai arăng ƀuh lĕ tơnap anai arăng pia anŭn dŏ arăng tổ chức dŏ sa IRF jing arăng iâu mthưr jih jang tơ si tơlơi pia anŭn về nhân quyền anai. Nhân quyền anai. Snăn. Tơlơi FC dih. Ok. Anŭn, ih hmư̆ laih met wa tui, wê anŭn lĕ arăng mă bruă kơ nhân quyền hlâo. Pơ ih dơ̆ng, ayŏng hă? Pơ hiư̆m pă lĕ, pơ ih hơdră kơ arăng dŏ mă tơpul ƀôn hơgŭm prŏng. Dŏ mă bruă djru kơ tơlơi gêh găl tơlơi phiăn mơnuih anai ƀuh. Tui si kâo thâo hă, tui si kâo ƀuh. Ƀu ƀuh mthê ôh tơlơi dŏ ñu pia tơlơi pơsăn ƀuh. Ăt msĕ snăn mơ̆n. Yua yang ngă ñu pia bruă anai lĕ dŏ về mặt nhân quyền, tôn giáo, jing lĕ kơnuk kơna klin ñu đàn áp sách nhiễu hmâo bằng chứng. Dơ̆ng mơ̆ng thŭn ñu ngă jhat ƀai lĕ điển hình nổi bật nhất. Ƀuh thŭn 2001. Hlŏng truh kơ 2007, snăn yơh msĕ si tổng thống dŏ Bush mơ̆ng anŭn ngă khua. 2005. Bắt đầu tổng thống dŏ Bush, George W. Bush, jing Việt Nam arăng liệt kê danh sách ñu mơ̆ hmâo tôn trọng dŏ luật dŏ tôn giáo. Ñu ngă jhat kơ phung đaŏ. Ñu plah mă lŏn ala čư̆ čhiăng anăk Đêga drei. Lu snăk ñu mă krư̆ thŭn 2001. Snăn truh kơ thŭn 2005 jing Bush ñu, tổng thống Bush ñu tháo gỡ hết luật anŭn. Jing đưa vào Việt Nam jing một nước, msĕ si tôn trọng luật pháp quốc tế, mơ̆ hmâo ngă jhat kơ anăk ƀôn sang, anăk yang ƀôn ñu ôh. Snăn mă truh dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2007, hlŏng truh kơ hrơi mlam anai. Si ngă ñu ngă. Bắt đầu ñu đàn áp nặng nề. Ih ƀuh msĕ si cha Trần Ngọc Thanh ñu koh djai tơ anŭn. Dŏ mblang tơlơi đaŏ. Ih ƀuh yơh. Ti Gia Lai. Gia Lai, Gia Lai. Gia Lai. Laih anŭn, drei ƀuh mục sư Hmông ti Kỳ Sơn, Nghệ An, ti phía Bắc ti, ñu čăm djai ti đồn công an. Yua ngă kơbiă mơ̆ng tơlơi dŏ tổng thống Bush loại ra ñu dŏ ñu pia danh sách dŏ đàn áp sắc tộc tôn giáo ñu. Anŭn ñu kơtang thĭt hlŏng truh kơ hrơi mlam anai. Snăn Việt Nam ră anai hĭn đang đưa vào danh sách quan tâm đặc biệt về mặt tôn giáo. Arăng lŏ về mặt tôn giáo, ka truh CPC. Arăng quay trở lại ñu. Mông anai, hrơi anai. Snăn hlŏng djŏ kơ hrơi anai, si ngă drei ƀuh. Ih pŭm ƀun yă anai. Tui si kâo dŏ lăng. 14 năm tù. Lĕ lu mơnuih mơkăn đa đa. Laih anŭn ñu bi mdjiê thim ƀun yă anai. Đó, jih jang tơlơi anŭn arăng liệt kê ñu hrơi anai. Snăn tơ anăp anai hĭn, si ngă drei ƀuh, msĕ si ih lač. Hrơi 1, mlan 1, thŭn 2023, Nhà Trắng lŏ đàm phán hŏng kơnuk kơna Yuăn klin dơ̆ng, lŏ triệu tập Bộ Ngoại giao Việt Nam, lŏ nao tơ anŭn dơ̆ng. Yua kơ tơlơi êngiê tơlơi đaŏ. Snăn arăng mkra anai lĕ, msĕ si tơlơi msĕ lač. Về mặt nhân quyền. Arăng srăng nao lăn anŭn. Kơnuk kơna klin ñu mơ̆ dưi dŏ hŏng arăng, ñu mơ̆ dưi dơ̆ng hŏng arăng, ñu mơ̆ dưi ñu pia tránh khỏi ôh dŏ áp đặt dŏ hệ thống arăng srăng mă bruă hŏng ñu. Yua kơ tơlơi ñu ngă jhat ƀai kơ djuai ania drei. Yua kơ tơlơi ñu kăm khă đaŏ Aê Diê. Drei ƀuh anŭn anŭn ñu mă bằng chứng, drei ƀuh msĕ si tơ ƀuôn Kơdŭn anai, msĕ si ƀuôn Čuôr Kơnia anai, krĕč krư̆ hŏ ih anai ƀuh wa ñu. Nao ruh hĭ ƀang gơ̆. Laih msĕ si sang Y Nguyệt ƀuôn ƀuôn Kŏ Mleo anŭn. Mŭt ƀuôn Krông. Ñu hmâo dưi đač ôh. Anŭn drơi ƀuh tơlơi dưi kơ drơi. Jih jang tơlơi anŭn kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam. Ñu srăng đối mặt hŏng ala čar rŏng lŏn. Yua yang ngă, điều 18 ñu ký leh, ƀiă dah ñu mơ̆ brơi tơlơi ngă tơlơi đaŏ, snăn drơi ƀuh. Jing về mặt nhân quyền, arăng ñu srăng glưh rai, yua tơlơi čăt ƀai ñu. Sĕ snăn wa ñu. Yua anŭn mĕt wa, ih hmư̆ leh, tơ tlâo čô ayŏng adơi kơmơi anai dua ñu hmâo tơlơi čun sĕ anŭn. Yua anŭn lu ayŏng adơi ta đa ruă ruê hơnai wơ̆t tơ pơ Mi, tơ Việt Nam anai, hơnai arăng krăn tơlơi đaŏ ih lŏ. Tơ anŭn ñu lĕ. Samơ̆ krăn tơlơi đaŏ ta hmư̆ lăng tơlơi đaŏ anai dah arăng brơi tơlơi đaŏ kơ ta. Pơ lŏn ta ƀu hmâo či ƀañ nŭp dŏng sang jơnum lĕ. Anai yơh. Yơh lĕ. Yua quyền ta quyền được sống, quyền được ăn, quyền được ở, quyền được nói anai yơh. Yơh lĕ. Được sống yơh, ih hmâo lŏn kơ ih tŭ hơdip. Yơh lĕ. Wơ̆t čar Mi, wơ̆t Yuăn kơ kĕm. Anai lĕ kiăng krăn tơlơi đaŏ, lĕ tơlơi đaŏ ta nao sat tơlơi đaŏ yơh ñu lĕ. Snăn kơ pơhnăm sa tơlơi anŭn tự do tôn giáo. Ƀiă ta tơ mâo tự do đi lại adih mơ̆ hă? Nhưng mà cái nhân quyền, tự do tôn giáo anai, tự do đi lại anai, tự do ñu pia nhóm họp, tự do ñu pia ngôn luận anai, tự do thắc mắc nơm ta, lu nơm ta tự do. Anŭn ƀuh. Anŭn tơlơi sĕ si drơi ƀuh anŭn tơlơi kơ tự do anŭn ñu lu liên quan. Sa tôn giáo mơ̆ ñu ƀu djơ̆. Ñu pia về nhân quyền, quyền con người ñu trên hết. Anŭn drơi ƀuh sĕ si năm 2016 kơ ƀuh tơ Barack Obama čơtrŭn tơ Việt Nam ñu lĕ ñu Việt Nam vi phạm tơ Magnitsky anŭn ƀu lu. Luật Magnitsky. Anŭn drơi ƀuh. Anŭn tơ Magnitsky, luật Magnitsky anŭn jing sĕ si hlơi pô vi phạm ñu kăm ƀing phung kơnuk kơna cộng sản Việt Nam nao lăm ta tăt ngao. Leh anŭn thâo sĕ lăm prăk ñu lăm nhà băng sĕ si có thể arăng kăt mơ̆n. Anŭn drơi ƀuh lu anŏ tơ. Anŭn kơ anai kâo lĕ mơ̆n anŏ tơlơi tự do tôn giáo anŭn mơ̆ dah mơ̆ tự do tôn giáo. Lăm Việt Nam ñu lĕ lăm anăk Đêga drơi vi phạm tôn giáo. Hlăm nước ngoài ƀing ta rơkŭm ñu lĕ là Việt Nam, chính phủ Việt Nam vi phạm tôn giáo. Chính phủ mơ̆ vi phạm anai yơh. Yua ta ôh. Yua mơ̆. Ih ƀuh mơ̆n. Sĕ si lĕ kơ anai ƀăng jang pŏk hĭ anŏ dŏ Ih krăč sang jơnum krăč yơh. Sang jơnum krăč. Anŭn, snăn ƀuh mơ̆n. Ƀuôn sang mơ̆ mâo anŏ ih ngă, tơlơi ƀing anŭn. Tơlơi ƀing, tơlơi kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Ñu lĕ tơ̆n Việt Nam, ñu lĕ tơ̆n drơi anŭn soh. Ñu mơ̆. Ƀiă dah anŭn arăng lăm ta ngă arăng blang anŭn. Tự do tơlơi kơ ƀing. Ƀiă dah ñu soh ñu vi phạm nao. Anŭn. Trong nước Việt Nam đánh giá anăk Đêga drơi soh. Lăm sinh hoạt tôn giáo anai dih. Ƀiă lăm ta rơkŭm ta ngă tơ blang anŭn Việt Nam vi phạm, Việt Nam nao phá rai drơi. Anŭn kơ ƀuh tơlơi cách nhìn khác nhau kơ ƀuh. Snăn ayŏng adơi. Yua anŭn anai ƀuh leh kơ abih bang bruă tui ayŏng anai ñu ruă ruê leh, kơ tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, mơ̆ng thông tin thế giới anai arăng ƀu thâo ôh người dân ñu yua vi phạm tôn giáo anai yơh. Chính quyền nhà nước Việt Nam ñu vi phạm tôn giáo. Kơ ta ană ƀuôn sang ta pô kơ pô sang ñu anai ngă anai prŏng ta. Ƀu djơ̆ ta anai prŏng ta xã pơ huyện pơ tỉnh anai yơh. Anŭn ta ƀuh ta dŏng mĕt wa. Leh dơ̆ng ră anai wơ̆t ƀing dŏ pơ plơi pla dih anŭn čar Việt Nam ta dih anai lĕ. Kơnuk kơna lŏn tơpơngư ta dih lĕ. Hiư̆m pă, ană ƀuôn sang ta mơak yơh đaŏ kơ Yuăn. Arăng anai mơ̆ng anai pơ anăp arăng krăn tơlơi đaŏ anŭn tăm yơh hlâo. Ƀu dah krăn tơlơi đaŏ ƀơi lŏn ih ƀu hmâo ôh. Tui gah ƀuôn kơdŭn anai. Kơ ngă sang jơnum leh anŭn tah hĭ sang mơ̆. Kơ anŭn kơ pô Ơi Adai lĕ. Anŭn kiăng mă hĭ kơ lĕ. Anŭn prŏng hĭ kơ. Krah tŭ kơ ƀing. Krah tŭ ƀing kơ wah lĕ ƀơ̆ng kŏ blan anai. Ƀơ̆ng kŏ blan, ƀơ̆ng kŏ blan, ih ngă kơ. Ñu anŭn prŏng hĭ kơ mơ̆. Hiư̆m pă lĕ. Tơdah brơi tơlơi đaŏ. Ñu tơ kơ tui ta ƀuh ta, ñu brơi tơlơi đaŏ. Hơnai brơi tơlơi đaŏ lu ñu brơi tơlơi đaŏ lĕ. Tŭ yua kơ ñu brơi kah. Tơdah tŭ yua tơlơi đaŏ ñu ƀu brơi ôh. Ană ƀuôn sang rơbat anai mơ̆ng tơlơi đaŏ lĕ. Brơi rơngai, ih khŏm đuaĭ hyu pă dih, đuaĭ hyu pơ anai. Anŭn đĭ pia kiăng tơlơi đaŏ anai yơh. Tui lĕ čang nao anai. Tui lĕ čang nao yơh. Si čang pŭng pŭ. Sĕ lĕ kơkuh kơ ană kơyâo tŭ đaŏ quyền ñu. Kơkuh kơ mô tŭ đaŏ quyền ñu. Anŭn đĭ ñe anŭn ƀuh yơh. Pơ anai kơ dŏ pơ sang kơ dŏ kơkuh pŭ dŏ anŭn dŏ anŭn. Công an anai nao, ih ñe anŭn. Ih ƀuh yơh. Alo, alo, lua tơ dŏng, ih ñe. Si ih mơi ngut. Leh anŭn tơ mâo 100, 200 ƀô̆ pơ sang djŏp yơh. Mŏ gơ̆, ung gơ̆, ama gơ̆. Sĕ lĕ ih ti anŏ ih ñe tơlơi đaŏ hĭ anŭn. Ih ngut ti lăng. Ih mơi ñu lĕ, ƀing sang pơƀing ôh anai ñu lĕ. Sang pơƀing ih ti kơ anŏ ƀing pơdih. Sĭ anŭn mơ̆ng luật ñu mâo mơ̆ či không được tụ nhóm ở nhà anŭn. Mâo lah. Mâo, mâo. Ƀu luật, ƀu luật, kâo lăk lăm dih anŭn. Mă ta ngă micro tŭ dŏ tơ anŏ anai lu tŭ, sang ih tŭ, dưi mơ̆ ƀu luật tơ̆ng, ƀu luật tơ̆ng, ƀu anŭn điều anŭn. Hlăm bộ luật dŏ ñu pia điều 16 lĕ. Ñu laĭ tơ anŭn mâo ngă đơn ôh. Leh anŭn kăn guôn mục sư lĕ. Dŭm tuh ih čăp kơ ƀing dŭm ih ƀâo krah ta čĕ ƀơi tlê kơmrơ̆ng đó là quyền thờ phượng Chúa. Ih ƀuh yơh. Hlăm tơt 18 lĕ, msĕ mơ̆ ih ñe, mâo mâo ăl ôh, mâo kăm khă ôh leh kăn ép buộc sa čô rai. Ƀiă dah ih ƀuh ih ñe mơ̆n anŭn, mâo mâo. Ih ngut snăk. Snăn či čang klei anŭn lĕ, anŭn jing. Brơi ană mơnuih drơi thâo săng thâo mĭn dŏ anŭn. Sĕ lĕ kơ anŭn ih mâo klei ñe klei đaŏ. Ƀiădah cộng sản mâo brơi ôh ih ngă xây dựng ñu pia gây dựng nên nhà thờ ih mâo mơ̆. Mâo mâo ôh ñu cho phép. Ƀiădah snăn ană Dega čư̆ čhiăng drei dŏ akâo kơ kơnuk kơna klin. Dŏ ur. Dŏ hưn dah. Čang kơ arăng ƀuh. Kơ ƀuh čar gŭm ƀuh. Arăng ksiêm, arăng dlăng, arăng nao lač. Ñu lač ñu brei sang Aê Diê ƀuh yơh. Ti anôk lăn. Lĕ anŭn ñu kĭ ti anôk ñu ngă. Snăn kơ arăng yap ñu ngă. Anŭn yơh. Ti anai ƀuh rõ ràng mơ̆ brei ôh, mơ̆ mơi ngă ôh. Snăn jih jang tơlơi anŭn. Arăng srăng nao dŏ hŏng ană Dega čư̆ čhiăng drei 5 thŭn lĕ anai kăp dlăng. Anŭn yơh. Yua ñu ngă, mơ̆ mơ̆ klei ngă klei đaŏ anai. Snăn jih jang tơlơi anŭn. Kâo ƀu hmăng snăk arăng nao wa ñu. Yua ñu ngă, drei mơ̆ mơ̆ klei ngă ôh. Anŭn yơh. Drei mơ̆ mơ̆ klei dưi ôh. Lăn ala ia djuh drei jih msĕ ƀuôn čur kăp. Nao čăm sang gơ̆ huĭ anai. Ih ƀuh hlăm nhà rông. Ñu nao biêng tăm anôk anŭn. Tơdah gơ̆ mơ̆ ur, tơdah drei mơ̆ tung lên mạng truyền thông đại chúng. Ñu čăm yơh. Ngày mùng 6 anai, ngày 6 anai yơh. Mùng 6 hrơi anai ñu čăm sang. Kăp dlăng ka ƀuh ôh ƀiădah. Ka ƀuh. Ƀiădah ñu anŭn jih jang tơlơi anŭn, jih jang tơlơi anŭn, anŭn drei ƀuh anŭn jing sa ih lač anŭn ƀă ñu. Drei blŭ lĕ. Drei blŭ tui arăng ñu pia anŭn mơ̆ mơ̆ tuh prong mơ̆ anŭn ƀiădah ñu lan tỏa rŏng lăn thâo. Quốc tế arăng biết đến. Ƀiădah dŏ ƀom kơnong lĕ ñu kơtang ñu mơñi ƀiădah sa anôk sa vùng anŭn đôč, sa ñu ngă sa anŭn mơ̆ mơ̆ thâo. Anŭn jing ñu ăl kơ drei, ñu huĭ kơ drei, kơnhal tuč. Jing arăng thâo. Arăng thâo anŭn ñu pia anŭn arăng srăng ngă bruă hăng ñu ƀuh yơh. Yua snăn mĕt wa, ayŏng adơi hmư̆ laih tơlơi ruă ruê. Tui kơ mơi tlâo čô ayŏng adơi kơ mơi anai, anai ñu hlơi tŭ hmư̆ lăng kơ mơi anŭn ñu bơni. Pơ ƀing hil kơ mơi anai, ñu mơi čeh tlâo mơi anai. Ƀing luar, ƀing ƀlŏr ñu lĕ kơ mơi. Ƀing ƀlŏr. Jăn kâo ƀlŏr anai ñu lĕ, jăn ih ƀlŏr ih, thâo ih ñu lĕ, kâo čeh tlâo ai. Kâo lĕ ăt gŭt mơ̆n anŭn anŭn, kâo tŭ trái tim mơ̆n kơ ñu thâo luar ih. Bơni mơ̆n, ñu thâo klei sĭt. Ƀu thâo klei sĭt anŭn sĕ kâo lĕ dŏ ti lâo anŭn wa ñu. Hrơi anai Bộ Ngoại giao truh ti anai, luar mơ̆n ñu lĕ. Anai lŏ lŏ mơ̆n anai. Kâo thâo lĕ arăng ƀing ƀing prong ti Washington DC, kâo hmâo lĕ jơ̆ng kâo ngăn kâo. Thậm chí video dŏ, diñu ƀing bí mật kâo hmâo mơ̆n, diñu ăl mơai kơ kâo. Ih gơ̆ hĭ, ih gơ̆ hĭ, ih ƀuh yơh, kâo hmâo jih. Anŭn ñu lĕ blŏk arăng lĕ ih cộng sản, ya kâo cộng sản ih kâo huĭ. Kâo ƀu djơ̆ cộng sản ôh. Snei. Cộng sản sĭt hmâo tin. Sĭt hmâo tin. Snei kâo klei pap. Kâo ƀuh ayŏng adơi drei ñu kiăng tĭ Yuăn lač tơ̆ng klei klei tơ̆ng. Tơdah drei ngă kơ drei pô. Drei kơ ngă kơ Dega drei pô, pơmă pơmkăn ôh. Tơdah mơnuih anŭn anai, msĕ si ană arăng Yuăn pia bù nhìn, hoặc là con rối anŭn. Mă tin tức brei pơmkăn, quyền lợi kơ arăng. Arăng mơ̆ quyền lợi, mơ̆ quyền lợi mơ̆. Tui anŭn. Dŏ anŭn anai drei đấu tranh anai. Drei đấu tranh kơ Dega drei, drei đấu tranh kơ chính bản drei, drei lên tiếng. Dega drei. Msĕ si anŭn, ƀuôn sang drei, tin tức ƀuôn sang drei anŭn brei kơ pơmkăn ñu lên tiếng anŭn. Ñu djŏ pran mơ̆ hă? Yơh. Ñu hmâo anai yơh. Tơmô ih ƀơ̆ng djăm ƀăt hra, kâo ngă djăm ƀăt hra ƀơ̆ng djŏ mơ̆ hă? Ih ƀơ̆ng ih ngă yơh. Mơ̆n anai. Snăn anai arăng kiăng tĭ drei. Anai arăng lĕ drei anai khua. Yua čih čang drei mă anŭn ih ƀuh yơh, drei thường xuyên drei đĭ lăm YouTube anŭn drei rap anŭn, blŭ kơ klei kơnuk kơna cộng sản ngă ƀu djŏ msĕ si, anai hĭn arăng msĕ si, dŏ anŭn thắc mắc, ƀuôn sang thắc mắc, anŭn si arăng krao lâo, krao lâo. Ƀă anŭn mơ̆ lĕ tôn giáo, tôn giáo anŭn pơ đa quyền con người đi lại tơ mơ̆ mơ̆ hă? Quyền anŭn mơ̆ mơ̆, anŭn čih čang arăng anŭn. Comment anŭn phải mơ̆ nhân quyền. Nhân quyền, tơdah mơ̆ nhân quyền anŭn klôm tih, nhân quyền, quyền thờ phượng anai, quyền đi lại anai, quyền gây dựng hội thánh anai, tất cả quyền. Quyền được sống, quyền tự do yơh anai. Snăn ayŏng adơi ƀuôn sang. Sĕ anŭn anŭn wa, anŭn kâo pap ñe mơ̆ hŏk mơak ih khăp lăng tlâo čô ayŏng adơi kơ mơi anai ră ruai mơ̆ mơnit mông dơ̆ng mơi bưp lĕ sui wăt mơ̆ mơi bưp ayŏng adơi kơ mơi anai yua lu bruă ayŏng adơi ah mơi dŏ čar Thái anai mơ̆ mơ̆ tơlơi mơak, mơ̆ mơ̆ tơlơi ngot. Ngot kơ lĕ, ngot kơ ană tring plei pla ayŏng adơi plei pla ta ƀu thâo lu. Hil kơ mơi kơ lĕ. Mơi lui bruă, lui anai hil kơ mơi kơ lĕ mơi kơ ngă kơ prăk, lĕ mơi kơ blŭ luar, lĕ kơ mơi bruă mă ƀu djơ̆ ôh. Anŭn anai kâo pap ñe abih bang bruă mơi anŭn, kơnơ̆ng mơi hiăp tui mơi ƀuh, mơi ruai tui mơi thâo. Ƀu djơ̆ hơčâo kâo ôh lu anai, anai kâo Dak Lak anai, anai gah Phú Yên, kâo gah Čreo. Djŏp anih mơdê mơdê mĕt wa. Yua anŭn mơi mă tơlơi pơhing lĕ. Ñu ƀu djơ̆ trùng khớp ôh jing anai. Tơlơi gah pơhing ih, tơlơi ƀuh plei ih mơdê mơ̆, kring ih mơdê mơ̆. Kring anai gah Phú Yên ñu mơdê mơ̆, kring gah Čreo mơdê mơ̆. Anŭn rĭm hrơi mơi tin mơi ƀu thâo mơdê ôh jing. Gah kring anai gah kâo hmâo ngă lĕ kring kơ anai lĕ arăng ngă. Kring kơ anai hmâo ngă lĕ kring anai lĕ arăng ngă. Phú Yên lĕ arăng ngă. Kring gah ñu hmâo ngă lĕ gah kâo lĕ arăng ngă. Anŭn tơlơi pơhing kơ grăp hrơi mông yơh ană kring. Či čang mơi tlâo hmâo anŭn, dŏ thông báo hmâo anŭn, dŏ cập nhật, dŏ anŭn dah ƀuh yơh. Snăn ñu. Anŭn anai ƀing mông leh bơni ta ƀă anih kơ ƀă plei mơ̆ hŏk mơak ih khăp lăng. Bơni ƀă. Leh čăk.